Бисмиллахир-рахманир-рахим. Вай тахана шозлагӀа урок ю, Къуръан деша Ӏамош дӀаяханчу урокехь элпаш Ӏамийра вай. Тахана хьаьркаш Ӏамор ю вай. ХӀокху хьаьрко а звук йийр ю, муьлхха буква тӀетоьхча. Цуьнан цӀе фатхьа ю. ХӀара касра ю, хӀокхо и звук йийр ю. ХӀара домма ю, хӀокхо у звук йийр ю. ХӀара сукун ю, хӀокхо хьарф хьалоцур ду, дӀахоьцур дац. И муха хир ду, кхидӀа дуьйцур ду вай. Иштта кхузза дӀаяздийр ду вай. ХӀара хьаьрк тӀейохкуш цкъа яздийр ду чекхдаллалц, и хьаьрк юьллуш яздийр ду чекхдаллалц, у хьаьрк юьллуш яздийр ду чекхдовллалц. ХӀара хьаьрко хӀун дийр ду? Масалан, алиф тӀе а хьаьрк тоьхча, цигахь а хуьлу, улле ро диллина, цу тӀе лоцийта хьаьрк хилчи, оцо сукуно и ро хьалоцур ду, хӀокхахь а дара вай, и ро цо хьалаьцчи ар хир ду цунах, хӀокхахь касра хилчара и ду, цуьнца и ро хьалаьцчи ир хир ду. Фатхьан тӀе зомма елча у хуьлу, улле ро дилличи ур хир ду. Таханлера урок хӀокхунца хир ю вай. Вай дуьххьара дуьйна ма-аллара, хӀора хьарф тӀе, хӀора буква тӀе а хьаьрк юьллуш цкъа чекхдовллалц, и хьаьрк юьллуш кхин цкъа чекхдаллалц, у хьаьрк юьллуш кхин цкъа чекхдаллалц, иштта ар, ир, ур аьлла, хӀокху кхаччалца дӀаяздийр ду вай, дӀаязъяр цӀийнан дика Ӏема шуна, Дала гӀо дойла, Дала тавфикъ лойла.